Un reunion ku e presidente di sindikato di hospital, señora Gina Maduro, i tambe un representante di e bestuur a rais di un kombersashon telefóniko ku nos a hiba ayera tokante un karta ku tur e empleadonan di hospital a risibí dia kuater di mart kaminda Raad van Bestuur di hospital a duna un splikashon ku nan tin intenshon pa bai reorganisá i den e kuadro di reorganisashon nan tin e intenshon di bai retirá 64 empleado. Nan a duna algun motibunan pakiko nan a kondusí pa tuma e desishon aki. Den e kuadro di esaki nos a invitá e presidente di e sindikato pa asina nos skucha di nan banda kiko ta nan posishon, kiko ta nan pensamentu, kiko ta nan preokupashonnan i kon Ministerio di Salud, den e kaso aki Minister di Salud, por yuda intermediá pa por yega na un solushon di e situashon, e último desaroyonan ku ta preokupante. Mi tin ku bisa pasobra si mi lesa e karta ku a wòrdu mandá dor di gerencia di hospital pa e empleadonan tin algun aspecto cu mi ta kere no ta cuadra cu realidad y no ta y no ta nan ta den algun di e loke nan ta señala nan ta schuif e responsabilidad riba gobierno y crea impresion como si fuera gobierno lo ta culpabel pa cu e situacion reinante. Nos tur ta conoci cu e situacion e instruccion di Hulanda pa bay corta 60 miyon den cuido cu te awe nos no ta di acuerdo cune, no ta algo cu nos a propone, ta un instruccion cu a bin di gobierno di Hulanda. Nos ta wak tambe cu ta wordo bisa cu gobierno ta obliga hospital bay paga pa e renovacion y construccion di hospital cu ta tumando lugar. Esaki esaki ta e caso pa motibo cu hospital mes a sign off riba cierto cambionan y na final di dia ta bin haci cambionan atrobe cu ta conduci na gastonan extra di construccion y gobierno a bisa cu gobierno no ta pa responsabel pa e gastonan extra pasobra no ta cambionan cu gobierno a trece den e proyecto sino ta hospital a bin introduci e cambionan aki. Anto mi no ta kere ta husto pa laga e pagador di belasting bay paga pa e cambionan aki. Ta pesey nos ta bisa si e cambionan aki mester tuma lugar, ta hospital lo mester cubri e gastonan aki. Keme nos a hiba un bon conversacion si cu e sindicato, ta un sindicato serio, un sindicato responsabel cu obviamente ta para pa su miembronan y nos a bisa cu nos ta bay sinta cu Raad van Bestuur tambe pa scucha nan banda di medaya pa wak nos tin claridad tambe riba e situacion financiero di hospital pa asina nos por haci un bon assessment y wak con nos por intermedia pa evita cu 64 mama y tata di famia ta perde trabou. Y esaki ta algo cu tambe ta un ponencia cu ta sinti cu hasta na aeropuerto, si compara e situacion, cu a kita 75 persona y despues a ta bolbe yena e cuponan aki cu otro persona. E ta crea un situacion cu kisas no ta husto ahora den wowo di hende. Correcto. Loke loke bo ke evita ta cu gerencia, den e caso aki Raad van Bestuur, ta bay tuma un decision prematuro, ta bay retira 64 hende for di trabou y despues di tempo ta cuminsa habri vacature pa cuminsa busca tur e hende aki bek. Loke a exactamente loke a sosode na aeropuerto caminda e CEO, señor Meijs, a tuma un decision hopi prematuro pasobra segun e te na aña 2025 Aruba lo bay recupera. Nos tur ta mira con lihe, con resiliente Aruba su turismo ta, con lihe nos a bounce back cu ya caba nos ta yegando nivelnan di 2019. Su decision, manera mi a indica caba, tabata uno robes, uno incorecto. El a retira 75 hende, mama y tata di famia, for di trabou y na e momentonan aki ta bezig, ta habiendo vacature tras di vacature, buscando tur e hendenan cu el a retira. Anto esey bo ke evita na hospital, p'esey mi a bisa ta importante pa nos haña un bon. Un bon view, un bon bista riba e situacion financiero di hospital, kico ta e retonan, kico ta e inversionnan cu tin cu wordo haci, unda unda e gastonan mas grandi di hospital ta y con nos por percura pa yega na un solucion pa cu e situacion y e ultimo desaroyonan aki. Minister, un rato pasá tambe señora Maduro tabata splika relashoná ku e situashon ku tabata tin kada lugá tin un CEO riba su mes IMSA respaldo i no ta deskartá ku kisas lo tin akshon e den e otro lugánan ku si no ta haña un kontesta pa lokual ta e lugánan aki tambe. Esaki ta kone ku tin bo atenshon. Sigur, awe durante e kombersashon señora Maduro mes a splika e diskrepansia ku tin entre e empleadonan ku ta laborá na hospital i e empleadonan ku ta laborá na IMSAM. Na IMSAM e empleadonan tin mihó benefisio ku esunnan di di hospital, ke men nan no tin mes un cao i esaki kaba ta krea scheve verhoudingen i ta p'esei tambe nos ta bogando pa un akuerdo di koperashon entre e dos institutonan aki, esun di hospital i IMSAM, pa asina den kuadro di efisiensia nos logra redusí gasto i por tin un cao husto ku ta ekivalente. Ku ambos instituto tin, na momento aki, esei no ta e kaso, pasobra manera bisa IMSAM, tin trahadó di IMSAM, tin mihó benefisio ku esun di hospital, i dado momento nos ke perkurá pa tin akuerdo di kooperashon, tin un MOU firmá, pa asina nos baha gastonan, pa asina tin besparing tambe, pa asina nos por tin un CAO pa tur instituto di kuido na Aruba.